Bisa dibalik cang ini. Ais. Lak, lak. Ah. Ayo, lak, lak. Yang ubeng cina mik boiluh. Kén orang ci penabuh é selem. Nih? Nih. Né sing selem bukan kenang nih. Apa? Né sing selem ada kulit itu. Apa tuh? Tuh ada kulit unik. Ada unik. Warna kulitnya. Hah? Sing selem. Apa? Abu-abu metalik. Bungut sih abu-abu metalik. Ngai-ngai gitu ya. Kamu kenapa pandang-pandang aku itu? Kan ketarang ci. Itu baju abu-abu itu. Halo? Eh, kenapa kamu nguntul? Halo, eh. Wéh! Ini lulu kamu ci. Ngaku cewek, cewek. Cewek? Cewek. Halo? Halo. Ada, halo? Ada jangan lulu. Halo, kamu siapa asalnya? Hah? Eh, kamu siapa namanya? Ya, namanya Nyen. Eh, nama kamu siapa? Ya udah, siapa? Ada baju ungu, ada baju abu-abu. Iya, oh. Ada baju kuning, ibu, yuk. Karena baju kuningnya unik. Ada gitu? Yang gua can aku cewek mau baju kuning ke borotot, cang pasti teringat. Ada apa? Teringat dengan yang kuning abang tukar. Itu kulit biu tuh bungut sini. Ya, baju abu-abu, halo. Siapa adanya? Oh, nak bongol nih, Bang. Eh, nak kong mesaut. Kayak kan motor jengat jengit ini ya. Coba cang ngawin pasti. Coba bisa, Ci. Eh, oke. Oke. Oh, dulu aja. Oh, ternyata cewek-cewek ini demen bikin bungut banyak-banyak ini. Karena cara saya halus. Oh, halo, ya. Halo, nah, kamu punya Facebook? Nanti kamu add Facebook AA ya. Baik, AA, bungut sini. Iya, karena jam panggilan zaman jadi itu untuk cowok kan AA. Oh, AA. Semua anak-anak muda ini memang, Bang. Oke. Untuk zaman jadi 2017, panggilan untuk cowok AA. Oh. Lagi AA. Ini AA, ini EE. Bungut ci EE. Artinya perbedaannya biar jelas. Oh, biar jelas. Yang AA, ci EE, yang G itu II. Adi II. II. Adi itu. Biar bisa AA sama II nanti UU, UU. UU, UU apa? Ngorta. Ngorta ngobrol, cang jak G itu ngorta. Pas makelo ngorta kan makopan. Hah? UU, UU. Ini kan nanti UU itu sing. Itu apa? Ya, dangak-dangak lah. Eh, ini Sudibyo, ci paling malu otak ci, ya. Yang ini ada nih. Ini ada nih, lemone Sudibyo ada nih. Sudibyo. Ini kuno ada nih. Kuno. Oh. Ini Sudibyo. Oh, ngelak. Ini danginan kawan ci. Iya. Sulindra ada. Sulindra. Oh, tahun 80 lo kan Sulindra. Pas silakan itu nih, silakan ya, masih bahaya. Tuh nyera lagi, bukan aja tau. Ya, ini ada. Ini wartawan. Wartawan. Wartawan kan? Oh. Ya. Eh, ada ci. Ada bagus tuh. Ada bagus tuh. Wéh. Oh, lu ke ci Noel, Gus. Wih, di siji. Terus siji. Kan, nah, luar biasa, tapi bajang-bajang banyak di sini, halo. Ah. Eh? Tapi karena sebenarnya kami sedang sebet sebenarnya. Udah, ci, sebet. Terus lagi yang makin sedang galau sebenarnya. Ané makada ci galau apa? Cang galau itu kan sedang putus cinta. Putus cinta. Ya, kan harus gue kenal, kan sedang broken in my heart. Oh, so? Yes, you know, I am broken heart because my honey preman dulu. Oh, artinya saya nyedot nanya suud. Oh, suud. Suud, tuh, makanya ci galau. Ya, nak wani itu suud, nyedot nanya, wani rasanya. Ya, kan? Cowok tuh suud putus cinta tuh rasanya tuh sakitnya tuh di sini. Di sini? Sakitnya di sini dan di sini. Udah mesti di sini. Cang mencret. Ci mara bikas, ci ngorta cang bingung. Apa dong? Bikin mutah. Itu kamu berarti kamu itu kerba. Kerba? Kere bangka. Apa sih kere bangka? Saja deh, tapi dong. Ajak, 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 ajak mani deh. Woi, tadi mau tanya sih. Ayo, kita milih-milih terus gini, ya, Mas, ya. Sing masalah milih-milih itu. Iya, iya. Ada yang jaga nak ajak apa lagi? Cing, lagi, Jo. Bangli. Ada cingin? Lauk. Main ke lap-lapan sing orang ada lauk. Ya, gitu ada cai, gitu orang masa Sulindro orang cai. Ya, dan cuma orang. Lauk. Artinya? Belajar tuh untuk kan kesuksesan. Oh, cara ci di Bangli kan apa ada situ. Saya main ci liwat ke Gianyar apa ben di daerah ini dia tuh angon. Ada itu. Lauk dah artinya di sini meleng. Maksudnya? Lauk. Blau. Bla. Bla. U. U. Bla. Bla. Blangkungkom. U. U. Kuluk. Lauk. Kuluk blangkungkom. Itu ada dia. Lek ada itu. Lek, cocok kan jelas. Oke, ada sini. Apalagi bajang-bajang sini ya, semua tahu ya. Namanya kakak itu sengeng, ya. Sengeng. Sengeng, cibi-cibi, unyu-unyu. Ibu nih mokoh nih udah gedé. Kok gedé sing banci? Kan maksudku potongmu seksi saja nih, ya. Seksi kan? Cara talenan. Woi! Namanya kita talenan. Apa tuh? Ada di jam balik, jangan parah ya, Bu, ya. Karena talenan itu fungsinya luar biasa. Ada gitu? Di paon perantanan dapur pasti ada talenan. Talenan. Ya nangon cingé lawar tuh, mesti talenan bedén. Talenan. Sambel, talenan bedén. Tek, tek, tek. Kakak ini ban, talenan. Talenan. Makanya ngalih cikurenan, ngalih potong cara ibu tuh. Ada gitu? Iya, petang-petang ini kita cingé sambel. Hah? Yo, jang bedén. Tek, tek, tek. Mun tadi mah sambel Suputra. Ci uling, Wak, uling. Cang ring Singabadu, pidan Kak, cang ini tinggal saya. Em. Retup. Retup, regep, rapek. Lemo? Lemo. Oh, sudah mati. Polres fenomenal zaman dulu di Singabadu, 3R adané. 3R. Retup, regep, rapek. Itu 3R dong. Ini kayak bilang saya. 3R. Retup, regep, rapek. Wih, karena bo jadi bekonyangan melinggih di rong telu. Oh. Tegaknya konyang melinggih, jadi dihormatilah beliau. Oh. Di Jawa ini saya di Bali dihormati. Mana jauh? Di Jepang. Ada di Jepang. Kan kita man di apa namanya, ngesek di internet, di Jepang dihormati. 3R itu karena fenomenal nama pelawaknya, dihormati di Jepang. Maksudnya? Sebagai otomotif mobil. Ada gitu? Jadi kirim ke Bali langsung karena menghormati 3R, makanya di Bali menjadi nama mobil R3. Lengkap kan tuh ada R3, apa lagi? Oh, lengkap. Ini lawak 3R, jadi ada mobil. Ini, ini, ini. Ulian lawak ada R3. Ulian kak, kak, mirip. Oh, no. Yang saya dulu kan dia kita mirip. Adi keras. Apa nih? Bokok sih. Nah, yang penting ya, cang lah, cang membanggakan gitu. Nah, itu beluung nih, artinya, sih kan udah biasa. Ya. Cang uli Bangli. Ciri khas. Ini kan lem. Apa tuh? Sing lah terang arang mesti gini, oh. Luar biasa di Bangli paling sing tiga ke Batu. Ini lén luar biasa. Oh, karpet. Di Gianyar apa terkenal? Babi guling. Babi guling, di Klungkung, Seromotan. Seromotan. Di Bangli, rumah sakit jiwa. Bukan jelas sih. Bukan jelas sih, bangga aja misi. Ibu jelas bangga, satu-satunya kabupaten di Bali sing ngelah pasih Bangli, ya. Ada itu. Tapi rumah sakit jiwa lah. Paling kita yang di Bangli kéngkén. Bangli. Oh. Oh. Umum tuh. Kéngkén tuh. Wih, sengeng kalau ngigalo. Apa sepeda motor, oh? Calonarang, oh. Singa si blauke, oh. Cepok sautin. Kéngkén. Oh, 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 oh. Oh, cepok sautin. Bangli. Tapi yang bingung aja gumi di Bangli. Ibu baru tuh YouTube, Bu. Oh, gitu. Yang aja sorok aduh Bangli kita Bangli. Kéngkén. Wih, Bapak kal kijang. Ya. Bapak kal ka pura, apa jajah? Jajah. Apa pura? Pura apa? Pura dalam. Jajah. Apa jajah? Angin. Sekandang. Sekandang. A belakang. Sing, sing A, sing namani. Oh, gitu. A, A. A, A. Sekandang. Itu sing sekandang. Ini tabiah kesuna. Ben. Semaga. Semaga. Kang. Apa tuh? Bener-bener. Kul, kul. Kal, kul, kul, kul. Yen sing A, sing namani. Sing kul, kul, ah, gitu nah. Weh, kula. Ya, apa lagi retukan? Ini kan dul kal. Itu dialek. Dialek berbeda-beda. Tapi jangan ngomong-ngomong di Bangli tuh hari raya itu patuh cara di Gianyar. Ci petakon ci soalnya jelas patuh. Kamu pikir yang Galungan itu 6 bulan sekali. Kuningan? 6 bulan. Yang Nyepi? 1 tahun sekali, dia patuh. Sing ada uno. Maksudnya kan? Lugas lon cang ngigel ke penulisan. Hah? Nak Nyepi itu. Ada Nyepi orang ci? Ada sepi di jalan, eh. Kok mulai sepi dan melengah ci sing sepi Nyepi. Oh, Bangli mulai sepi. Semula jam kutus kadén ci ada jelema di jalan ni. Ada bisa sing legu sing ada. Karena lah suwung. Oh, saya ada Circle K gitu. Palingan Circle K bungut sini. Yén ci Denpasar, Badung, lewat jam 12, aku takut yén ci. Apa? Rampok. Rampok. Begal. Rahasia. Rahasia. Yang di Bangli? Liak. Nah, liak aja kan ci, mana bungut ci rangap deh.